Iye mwẹ wa ye kakabọ insist wẹ ne I ya ru masters vbe US. Honey, come on. A ka vbe ta ẹmwẹ nọ nẹ nian, you're not going. A ya ka vbe ta. Baby, iye mwẹ ma guan kan na. Eh? It's my mother we are talking about here. I know, iye ma guan kan na, ya nọ sunu na mẹ vbe ru wẹ, eh? Okay, fine. Wa i kpa yan, dọmọ nọ ẹsẹ mwẹ nọ. Mu kpa do are nọ. Eh? Then do the needful. U ma na ho ne u lose mwẹ. Eh? Do the needful. U ma na ho ne u lose mwẹ. Just do it. Do the needful. What happened? Baby, do mu igho yọ mwẹ uhunmwu. Ọ gha kọ wẹ ya mu igho yọ mwẹ uhunmwu nẹ baba mẹ. Keke ne I rhirhi a je rae, keke ne I rhirhi a rrie, ọvbokhan wẹ ẹ i khian ẹre gha khin. Ọ ma khẹke ne uwa muan. Eh? I na kpa rrie US ya ru masters mwẹ baba na. Uwẹ te bu mwẹ a dee. Eh? You can always come. Ọ mwẹ vbene emwi ya gha ye, you can even relocate down. Baby, just try. Ọ ma, mẹ lo kha ni, okay? So I'll work on that. Are you sure? Are you sure? Yeah, yeah. Yeah, I will work on that. Thank you. It's okay now. Just, you know, but I miss you. I know. We are tired already. I'm missing you already. Huh? Yes. But in my phone now, I'm still here. That's what I'm saying. Now we won't want to run. Baby, you can always come around. You can always come around. Whatever, whatever. You know, whatever. Emwa ne a gba khian ni, iran ọsuma na ya kpọmwa vbene akpọ na ye o. Excuse me. Vbọ ye? Ọ wẹ guy ne iran da employ vbe office na. Oh yes, you are very smart. Eni mwẹ Osagie. Osagie. How can I help you? Nothing really, but I wa ghẹ na, since my little office, I should get to know you more, like, you know my head. Okay. Okay, no, now where, wo nu hẹmwẹ ni, ọ ni ẹ ti gba for now, because I have a lot to do. Even when I'm not with desk, even, so I don't have that time. Oh, come on. Okay, if that be the case, hold your number with me. Then after work, I'll call you, we can hang out for a date. No, I have a boyfriend. A boyfriend? Yes. But that's not a barrier. A boyfriend, you no need problem. Just a date, that is all I want. Like a dinner or a lunch date, just you and I. Let me cut time, Baba. Ime una no bu office me, so I don't have that time, okay? Oh, pass it now, you go. Ogie pastor, a pastor nọ. Ogie politician, a politician vbe nọ o. Ogie nọ gie emwi vbe ẹki, emwi ọ vbe khian o. Ogie. Baby, how are you? Fine. Iya, Vijay. Iya, mama. Ọmọ kan na wa kuri last week, wa vbe na. Baby. Yes, darling. The business in your hand. Oh, a business. Ah, a business wa ma kakabọ, wa go well. Kakabọ. Okay. Wẹ wẹ tama mwẹ wẹ, a weekly, ya rhie my profit rate. Oh, ẹmwata ni khin. And ọ khẹke ne u update mwẹ, ne u khama vbene emwi hia vbe ya khian rẹ. Ghẹ baby, ẹzẹdẹ gui, mẹ ọ ma tama ruẹ. Wẹ wẹ, I na tama ruẹ wẹ every week iran ya rhie profit rre. Based on igho ne u mu yọ, it's very big. So, ukpa iran wa mu ẹbọ mọ ni. Igho ni gha rre vbe ukpa, u ma i fe. No now. You don't mean it. U ma i fe. In fact, e trailer ya mu igho ni rre. Hey, kede ka sẹ mẹ. That's my baby. Eh, ọ na gele a je vbene uwẹ ta ne iran wa mu igho ni rre, eh? It's going to be 40 60. Really? 40 60. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, na ya tell me wẹ sẹ. Yeah. That's everything. vbe do miẹn wẹ vbe na. I vbe do ghe vbene ivbi ẹre vbe ye vbe dia. Ah, u watch Life on Stage. Ẹ o, Ẹsọhẹ, uwẹ ne pick call mwẹ ne u dia dee? Eh? Vbọ sunu sẹ vberriọ ni? A mwẹ gu guan na. No, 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 wait, like, seriously, I ma understand. Ẹ o, vbọzẹ ne I khian na pick call wẹ? Eh? Ẹ o, de emwi ne ọ sẹ ne imẹ khian na pick call wẹ? Ẹ o, dede ne rubbish na suẹn. Ne u na hook me up with some guy that I don't even know. I khama wẹ te I gualọ boyfriend ya. Eh? Ẹ o, mudia. Vbene imẹ wẹ vbe khian sẹ, wẹ ka khama imẹ wẹ mẹ ọtiẹn vbe Lagos. Nana imẹ wẹ te u hook me up. Eh? Ẹsọhẹ, ẹvbo ne u ya ru ẹre, eh? Ghẹ guy ni u miẹn nodẹ, a distant cousin mwẹ ẹre nọ. Eh? Ọ kpẹ ne ọ ke disturb mwẹ wẹ irẹn gualọ okhuo ne irẹn khian rrie. I do ghe, you are my best friend. Eh? I vbe do ghe the kind of person u khin. Ah, okhuo ne ọ gie ya yin nọ. Ọ ya mwẹ ta ẹgui. Exactly. Uwẹ wẹ okhuo ne ọ gie ya yin ẹre khin. But ọ gọ tuẹn a distant cousin wẹ, eh? Don't ever try this rubbish again. Ọna wẹ rubbish yi. Imẹ khama wẹ imẹ gualọ ọdọ a. I gualọ ọdọ now, I have someone in my life. Uwẹ wẹ imẹ fe, I have a fe. Eh? La wẹ gie rubbish na dẹ gbe sunu, I yo Osanobua loko ya imian wẹ. Don't ever try it. Iyọn nẹ ma, ọni sẹ. Adobo mi, u ma like Efe. Yes, Efe a mẹ mọ date, o wọ date e. E de gbe hook me up. I don't want hook up. I gualọ any rubbish hook up. Distract me from my boyfriend. Ẹsọhẹ, I'm sorry. Don't ever try that again. E de gbe try e. No, e de na de gbe try e. Eni a u da wẹ, u khian like e. No, you won't like it. Go eni mẹ wẹ na ọ sẹ. Kẹghẹ ne iran dee, ọ si na ẹko ghe wẹ. But e rubbish na na dẹ gbe sunu ẹ, emwi ne I khian ru da wẹ u khian like ẹ. Don't ever try it again. Down your voice. Ah, ah, wa rhie ọghọ sẹ ne baba na, wa khian ẹzọ. Don't ever do that again. Ọ ma sẹ na vbe uwẹ egbe. No dey hardly keep call wẹ, call wẹ just to apologize for what happened. U ma take calls, man. Eh? Okay, we receive, receive, you don't want to come out. Why, eh? Okay, I was wrong. So, apology ni vbe only tender, I mean, tender me, man. I'm so sorry. Yeah? I don't mean to embarrass you. So that way, you are dey jealous, or see, I see you with another man. Ẹ gele nọ, jealousy gele nọ. No, wẹ emwi ne uwẹ ru vbe evba ni vbe nodẹ. Ọ na tua ayọn, ọ na tua iyan, okpia ọba kpẹ ye ẹre. Eh? Do you know how you embarrassed me out there yesterday? Eh? Then u rre emwa na, ọ do tama mwẹ jealousy nọ. Oh, wẹ dede guy ni ne uwẹ miẹn vbe nodẹ, he was one of my business associates. Then u rhie iwinna, u rhie ye ọmọ obọ rre. Ba mwẹ ẹki ne u do vbe nodẹ. Eh? Must it be like, okay, a guy ne u rhirhi miẹn ọmwa miẹn, a guy ni, a boyfriend wẹ nọ, or maybe he's asking you out, or maybe you and this guy, wa must to have one or two. It's not like that. I swear, it's okay, it's okay, huh? Now we agree, yeah, we will be here. So we wanna ya bo me agree now. Okay, he has, he want to lose you, eh? Ẹ o, a khama uwẹ wẹ khian lose me. Eh? You're not losing me. Can't you get it? Efe, I love you. Uwẹ guy ni uwẹ miẹn vbe evba ni, guy ni rẹn wẹ I rre relationship. Ọ rẹn wẹ imẹ boyfriend. That guy is not even asking me out. He's just a friend. Yet you don't want to take it. Please, you need to change your character o. Ọni ne uwẹ wa show vbe evba ni vbe nodẹ, he's out of it. Please, I don't like it. You embarrass me too much now. Miẹn vbene ima ya wa ya rre evba ni, otu ayọn, otu eyan guy ni. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. It's okay. Now, sorry. Okay, no, I'm sorry. Huh? I'm sorry. I promise, okay? Babe, I'm on my knees. Hmm? I promise it won't happen again. Ẹ ghi dọlegbe sunu. I promise you that. It's okay. You know I love you. Hmm? But just that, you know, we no do kakabọ ye umu mwẹ. Ọ si ẹ, gbagbe now. Gbagbe. Well, you're forgiving me, right? Yes, I've forgiven you, but ẹ ghi dọlegbe sunu. No, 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 no. Let's see, okay, no matter. I promise you, ẹ ghi dọlegbe sunu. Okay? Don't worry, emwi ne ọ sunu nodẹ ni, I'm gonna make up for it, okay? By taking you out for dinner. It's my right time, Okay. So you'll be fine. Ọ ma. So I'll give you like 10 minutes. Me and I'm with Benny changing now. No, I want to take it 20 minutes. Agbọn ni ima ye na, vbe vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa nẹ, a wẹ gha rre o, ọ do gha wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe. Agbọn ni ima ye na, vbe vbene ọ ye hẹ. Wẹ gha wẹ ẹmwẹ ọmwa. Yes, ma'am. I ya ye ẹsọ, go wẹ guan about my plans for her to travel abroad for her masters. Yes, mommy, ọ khama mwẹ, ọ gu mwẹ guan, I'm aware. Okay. So, then why ru orhiọn, what are your plans for her? Well, eni mwẹ vbe orhiọn mwẹ, ma mwẹ wẹ, a i te miẹn ọkpa ya ro ni, ne mu igho yọ. Yeah. That's beautiful. Congratulations, little girl. Thanks, mommy. U tama erha nẹ? Ẹ wo, I ma he wa tama, sokpan ọkpa nọ, erha mwẹ is aware, wẹ egba khian mwẹ nọ kevbe, de vbe sẹ evba wẹ okhuo ne a ya yin, I kakabọ wẹ ẹmwẹ ẹre nọ. So, and wẹ na nẹ mẹ ne imẹ na khama wẹ na, so wẹ, the plans ni mwẹ is to marry her. Okay, kpa. Okay. I wa conclude vberriọ ni wẹ, erha ọmwa, ọ iye ọmwa bẹghe okhuo la ọmwa owa, okpia la ọmwa owa, abi ọmọ okpia, abi ọmọ okhuo, okhuo, maybe okhuo ghonghan or a particular girl la ọmwa owa, so erha ni rẹn nẹ, ọ iye ni rẹn nẹ wẹ, okhuo na rrie nọ, or okpia na khian rọnmwẹ nọ. Ta, you still need to sit him down. Ne u tama rẹn wẹ, baba, okhuo na te khian rrie. Yes, you're right. Ẹmwata ni khin. Okay, and erha, and what is his name? Where is he from? Okay, well, erha mwẹ is a politician, he's from Ovia. A politician? Yeah, a top politician. Yeah. Politician. So, vbe a tie ẹre? Ah, well, eni ọre Uhunọma Igbinọba. Ah? Ovbi Uhunọma Igbinọba wẹ khin? Yes, the only son, Iwa. Former Speaker of the House of Assembly. Oh, you're right, ma. Go on. Jesus Christ! Oh my God! Ah! Vbọ sunu yi? Iye! Osanobua! Mommy! Iye! Mommy, what? Iye! Sẹ! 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 Iye! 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 Calm down! Iye! Iye! Mommy. Mommy. Iye! Mommy, relax. Mommy, relax. Sẹ! Relax. Iye mẹ o! Iye! Mommy, calm down, anu gu ima guan. Iye! Mommy, vbọ sunu? Iye mẹ! Mommy, vbọ sunu? Iye! My dear. Ọni, wẹ kakabọ rre. Now, I don't want to lose you. Ọmọ ọkpa na egbe. Okue politics na, na kere vbọ. Emwi iran wo, as in, emwi iran wo, I ma like ẹre. Otọ ẹja gbe. Mommy, please try and do something about it now. Mommy, move on. Rhunmwuda wẹ ne uwa ni mwẹ. It's okay, my dear. You just try and calm down. Nothing will happen. When me tama wẹ. Okay. No, I love you as well. Just calm down. Nothing will happen, okay? Okay. All right, go. Aro eva gha wẹ vbe egbe wa si iran. Ọ sẹ, uwa rẹ si. Obokhian. Yeah. There is something I've been thinking and I na vbe khama wẹ. I na vbe khama wẹ. I te ru ne ima go into politics. Wa ghẹ? Politics? Yeah. A wẹ vbe ta rere rẹ. Am I going to politics? Tell me where I go. Politics is a good business. Ọni khian dẹdẹ gha re problem. U understand na nẹ? U ma miẹn vbene uwa kue yọ na nẹ? Ẹre na wẹ ne I ka khama ruẹ nẹ, ne ima miẹn ke na ka obọ sirriọ ọkpa vbe ẹmwẹ election na. Emwi hia fẹfẹfẹ ne egbe ya ne ọ ghi lele khian, mẹ a gie uwẹ rẹn, na miẹn ke na rẹn vbene a khian khian, because rhunmwuda wẹ, ẹ i mẹ khian ya wẹ my deputy, as my friend. Vbene uwẹ wa ta na? Yeah. Wẹ miẹn ẹmwẹ ne u ta na, a wẹ te uwẹ ma he ruẹ, ne uwẹ wa ya ta ye ye, ẹko vuọn imẹ nẹ. You are my friend. Mẹ a mudia ye wẹ ye ke, vbe ne u ru rhirhi vbe na wẹ, I rrọọ wẹ ye ke vba. Good. Dẹdẹ na suẹn ne campaign. Ẹ vbe nọ khian gbẹgbe. Emwi ne ọ sunu, mẹ a ka ikhian khian so nẹ, ne imẹ ke na gather more info. Then I gist you, ẹ push on. Ẹ vbe da wa ta na wẹ yo na zẹ na na si aye ma. No. Ah, ọ ghi mẹ wẹ ne campaign wa sunu. I love this spirit. You are my right hand man. Ọ̀gá mi, ọ̀gá mi. What a friend. You are my deputy. I wa ta vbe itẹko, ne ọ ka wẹ zẹ. Esiasi oti ko ma gba. I told you. I khama wẹ. I wẹ it's going to be success. Yeah. I'm now Honorable Idahosa, the speaker. I'm now the deputy speaker. Where's your man? Congratulations. Congratulations. A big congratulations to you. Wọ wẹ. Abeg. Iye na te a zigi zigi zigi. Hey. Ara rhie, a rhie map yo ta map ẹ na fi draft. A big congratulations. Yeah, my brother. In fact, a big congratulations to our friend who. A big congratulations. Yes, yes, yes. Let's go and enjoy ourselves. So, vbene Idahosa wa speaker na. Ẹ, Osa wẹ sẹ. Ọ yẹ mwẹ, etu wẹ Idahosa wa mu ye speaker na, ẹko akaka obọ rhie mwẹ gbe, my brother. Isha, ọ na ma sẹ nian. Idahosa speaker o, mẹ deputy o, ọkpa eva khin nia. My brother, excuse me. Ẹko ọkpa. Ẹko ọkpa. Wẹ a ghẹ nian. Idahosa, ke irẹn ke ẹgbẹe ya sẹ eke ne ọ sẹ, iran mwẹ igho nẹ. Igho gu iran nẹ. Uwẹ na ne uwẹ da vbe ya, uwẹ vbe try wẹ ko a si igho koko, a vbe ya mu uwẹ ye deputy. Ọ wa ma, de te a wa mu uwẹ ye speaker, ẹko a na kakabọ rhie rre imẹ sẹ. Ọkpa eva khin nia. Idahosa speaker o, I deputy, mẹ deputy o, ọkpa eva khin. Uwẹ mianmian wẹ, e deputy ni mẹ ye na. Idahosa, igho, connection, influence vbe emwi ya. Rẹn wẹ ya nia ni ya rre evba nia. I dey tell wọn kpa ma wẹ. Wẹ you understand me, Idahosa ọmwa ne emwi da ẹre nọ. Ọmwa ne emwi da ẹre nọ. Vbene irẹn speaker ni, irẹn ya mwẹ igho ba igho. Eke ne I na re kẹ, ne ọ suẹn mwẹ kua, wa khian do a viọ ne uwẹ. Wẹ do a rre peanut ye lele ẹre khian. Eh? Eh? Ẹmwata wẹ gele wa vbe ta na. Sokpan, e deputy mẹ hin. Vbe a ghẹ wẹ ẹre na? My brother, e life na. Ọ mu yo mu rre. A ma ru emwi ne ọ kọnkọn, a ma ru emwi ne ọ wegbe igho ne ọ kọnkọn rre, vbene uwa ru wẹ, ogie ọmọ, ọ la evba ra miẹn na mu wẹ ye speaker. Eh? Because wẹ deputy. Vbene ẹ danmwẹ yọ, rẹn gha kpa ban nian, a rhie ọmwa vbe dee ne ọ do replace ẹre. Wẹ ne ọ wa sikẹ, wa zẹgiẹ rhie wẹ ye evba. Ẹo, ẹo, ọ ma sẹ vberriọ nian. Rhunmwuda position, I wa gbe ikun ọmwa ua. Ẹo, ye te wẹ, rhunmwuda igho, ma vbe Idahosa kugbe. Ọse ne ima gba khian ne owiẹ. Sẹ ọse a, de ne ọse na gba khian ne owiẹ. De ọse wẹ gele ne ọ vbe nọ ta ni wẹ ọse na gba khian ne owiẹ. Vbọse ma na mu wẹ nene speaker, sisi yẹn mwẹ igho nene wẹ zẹgiẹ ya tẹn egbe mu. Areva, wẹ ne u yọ rre, my brother. Ọse rre agbọn na, ọse rre agbọn. U ma ru ẹre vberriọ, my brother, your own dey for you o. Ẹo, ye te gbe ọse mwẹ wa. I tama wẹ nẹ, I tama wẹ nẹ, ya kpa. Ẹo, ẹo, ẹo. Oh, Mama, what has come over you? What has come? Osunu, why are you saying all this to me? Oh, Mama, you've forgotten that you are my friend. Ọse ne ọ tẹ okhin mwẹ. So why all this? Idahosa. Ọse dan, okay. Idahosa, ọse dan. You are a bad friend. You are using me for your selfish desire, selfish interest. Idahosa. What is it? Wẹ ọ rre de speaker. Ne u khian deputy vbe a speaker. Wẹ ọ rrọọ. Ne imẹ na deputy ne u gha speaker. Eke ne igho ya na rre, u tota ye uwẹn. Idahosa, don't tell me you are jealous. You've forgotten I spend my money and my connection to get this position for both of us. Now you are telling me wẹ ne imẹ gha deputy, ne u gha speaker. That's ungrateful of you. Idahosa, the connection u lo, the connection u kpa nu connect nu lo, igho nu lo. Ọ ma igho nu wẹ, ọ ma sẹ, ọ ma sẹ, igho nu wẹ, ọ ma sẹ. Una, you should understand step by step. Ẹmwẹ politics na, which I told you at the beginning. Igho ma suẹn la. Ọ ma sẹ, ọ ni sẹ tama mwẹ ni, wẹ step by step. Emwi dagbe, emwi dagbe. Wẹ ọ rrọọ wẹ, you become deputy. I became the speaker. Ọ si a vbe rriọ. That is jealousy. Jealousy, okay. That is jealousy. You see, are you this kind of friend? Emwi dagbe, ọ fẹ emwi dagbe ọ gbuẹ. Initially, you were not having this thought. You are turning it against me. What a lie. My dear, eri ma miẹn sẹ. I'm so, so tired and disappointed. Vbe uyinmwẹ ne unu ma yin. Ẹ, uyinmwẹ wa tẹ wẹ ta ne mẹ. Ah, ah, iye to ghe ma de. Unu ma acted as if wẹ oghian egbe ẹ i ma khin. Ọ wa sẹ vberriọ nẹ. Ọmọ ni mẹ rhie evbare na, ni rhie igho na. I called him my brother, my friend, my best friend, in fact, my blood. I don't know. I know of that. Ọni sokpan, mẹ ka ghẹ wẹ ọ mwẹ mẹ nu. Ẹ mẹ ọdún na ya wẹ emwi dan. Sokpan, abi ọmwa khuerria nọ. Ọmwa rhie aro ne ọmọ rhie ọmwa. Ẹ o, I ma yayi. Ọghe ọmwa rhie aro rhie ọmwa ni. I ma yayi. Rhunmwuda, ọ do sẹrriọ wẹ, irẹn ghi yan din ekan wẹ, erha irẹn khian ru mwẹ, erha irẹn khian ru mwẹ. Ọ i threaten mwẹ. Ọni ọ sẹ vberriọ ni? Yes. Unu ọmwa na threaten wẹ. Ọni ghẹ la wo wẹ gunu, la wo wẹ gunu. Avbe member cabinet wẹ la wo wo. Khama iran. Because mẹ sẹtin la wo wo. Ọdọ ni ye gbe ọvbokhan ọmwẹ. A wẹ erriọ nọ la wo wo na ni la ọ. La wo wo. Iyan. I ma ghẹ vberriọ. Wọn i ka khama wẹ wẹ mwẹ election na, I ma like wọn. Ọni la wo wo. Wọn i ka khama mwẹ election na, mẹ ma ka like mwẹ, politics, politics, politics. Erriọ uwa ọnọna, ọnọna, ọnọna ghẹ nian. La wo wo. La ọ. Okhu, a woman must act like a woman. Yes, now. Okpia khin. I know what is good for me. But that of Unoma, don't just worry about that. Please, you better act fast, please. I know what to do. Hear me now. You just, let's go to sleep. Mẹ a khian wu na. Uwu eva ọ gbe yan, a ma i lẹ, a i tọn, ẹ vbe wan yọn. Uhunmwu khan mu ẹn wu. Ma vbe tie na, ẹn, iro ni rhie Idahosa na yan odẹ rre, ne I ra re the speaker. Rhunmwuda nọ, ẹ i gie ne ọ re, ọ khian ọkhọ khuselu. Iyerre. Ọ ya Abuja vbe akhuẹ. Ọna gha wa ma sẹ. Assassin ẹ khian wa gie. Vbene ọ wa rrie Abuja ni, ẹ wa gbe ẹre odẹ rre. Ọni, ekpa ghe travel na, orhiọn mwẹ ma muẹn, orhiọn mwẹ ma mu kaka. Vbe ọ i vbe rre orhiọn wẹ ma mu ẹre travel rrie? Ẹ na ke travel. I'm going for a political meeting. Ọna ekhaghọ, okhuo politics, politics, politics. Okhuo a gu uwa guan, wa rrie, wa ghe okhuo ni, wa rrie ye ke fẹn. Huh? Okay, now I've booked my ticket and I'm going for a political meeting. You are saying Edobe? No, I will be fine. When we tell my, I'll be fine. I will be going like a movie, lele mwẹ. Ọni wa vbe suẹn o. Vbene a miẹn okhuo a gha ta ẹmwẹ ma wa wa yayi. I will be fine, okay? You'll be fine. Yeah, baba, wẹ, I vbe mu niẹn. Just 2 days. 2 days ni ọ wẹ wa viẹ yi na. Wẹ nọ ni khala. Ayo, ya mu mwẹ o. I will be fine, okay? I will be fine. Unọma, u rre na u rrie, u rre na u rrie. Wẹ o, u gba owa mwẹ nẹ, ọ bun iran die owa, u gha ẹko, wa do wẹ sorry, u gba owa mwẹ nẹ. Honorable wẹ. Ya khama wẹ, dọlọ bọrọ ni hin. Ọ ghe bla bẹ gha lẹ. Ya khama wẹ wẹ, mẹ ọvbokhan Idahosa, I khian khakha na ọdafẹn mwẹ. Uwẹ wẹ ma khama mwẹ ne u ya gbe, vbene u ya wa gbe iyẹn wa. Uwẹ mẹ oghe ba mẹ na. Dọghe nọ ni khin. Ah, Unọma, ohan ma mu uwẹ ni ma gbe ko, ọdafẹn mwẹ rororo. Ọdọ nọ ni mẹ ye owa. U na gie ẹre. Ọmọ na gu ẹmwẹ. Ọbọ nọ rhie evbare ne uwẹ. Mo rhie obọ yan, mo kpọ rhie. Ọbọ nọ rhie evbare ne uwẹ. Oko. U rre u rrie, u rre u rrie, u rre u rrie. U na wo ko se rre nọ. U rre u rrie, u rre u rrie, u rre u rrie, u rre u rrie. Tama wẹ nẹ, enu wa wa mẹ, enu wa wa mẹ, I ya kaka na wa mẹ. Imi gbe eni a wẹ vbe ẹvbo na. So, emi da mẹ, u ni na do mi. Emi da na ni ki. Ugbẹnẹ, uwẹ wa ma hama mẹ. Uwẹ wa ma hama mẹ ne uwẹ ra gbe wa. Uwẹ wa ma hama mẹ. Ivẹ ma fo, ivẹ fo wa. Ah, ẹ wẹ wo, enu wa wọ mẹ o. Enu wa. Heo, ẹ khian sẹtin gba. Efe, u mean wẹ ra? Ọ tu sani. Iye o. Iye o. Efe. Iye. Ẹ sẹtin gba Efe, ẹ sẹtin. Wa were egbe ye ra ne uwẹ ni tie mwẹ yi wẹ. Ya were ra ne ọ gie ọsẹ, gie ọsẹ ne ọ gie owẹ. Gu mẹ mama wẹ. U rẹn o, u ma rẹn o. Wẹ ra was a dubious man, still a dubious man, a murderer, a killer of my husband, your father. Ẹ lọ kí wẹ lọ ni ma ka wẹ du wẹ du ma ẹ. Iye o. Sorry, sorry nu wẹ. Sorry ne wẹ mu wẹ gẹgẹ. Vbene wa ghe wẹ na. Gẹgẹ kpakpa nu la jẹ wẹ na re. Efe Rasia! Did you just sleep? Why can I? Iye. Ẹsẹ. Ẹ bla work nọ. Bla work nọ. Ah! Ara gbẹgbẹ da fẹrẹ wa. Nu, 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 wẹ do ni, nu miẹn kẹrẹ do yo imẹ. Efe just go. Ẹ bla work nọ. Wa gbe ogun, ogun ẹyẹ na ni wa o. Ye, ọ ni unta, ọ ni ẹyẹ kila. Ẹ wẹlẹ gbe ọdọ wa na ya rẹ. Iye mẹ o. Iye. What life? That what life? Uwẹ tie ọna agbọn, uwẹ ni agbọn ni mẹ. Emeka, I mind the way you talk to me. No, stop it! What were you telling people? Wẹ ki do do. Uwa ru sẹ vbe ẹbọ. I ma yayi wẹ ẹgbẹ ne imẹ gu rrọọ kẹghẹ nian dee. Ọ siẹ ne imẹ na mwẹ erha vbe ẹdẹ nẹ na, te ọ kakabọ wa kpa mwẹ odin. Like, I'm still in shock. Ọkpadi nọkhua nọ, nọkhuọkhua, ẹ i wa na. Ẹo, mẹ ma te rẹn dẹdẹmwẹdẹ wẹ Ẹfe, ghe erha Ẹfe ọ gberra uwẹ. Ẹo, dọmwa na tama mẹ ọ yayi. Ha, agbọn na wegbe sha. Jesus. The funniest part is that, ọ miẹn Ẹfe. I wa kakabọ ru ẹmwẹ Ẹfe. Uni do fi eni ma na guan na, te I ye ru ẹmwẹ ọnrẹn, I still love him. I wa ye ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹo, ọ kha khọe, a ta ẹmwẹ family ne ọ gberra uwẹ, te a ta ẹmwẹ wẹ ọmwa. Ẹo, ẹgbẹ ne ọ gberra yẹn, ọ khian na ya wọn. Ọ khian na ya wọn dua, ẹgba tosi. Ẹ ta ẹmwẹ wẹ ọmwa. I'm just confused. I'm confused. Imagine here. Hello, girlfriend. I'm confused. You don't need to be confused. Eh? Udẹghẹ ne ọ sunu nẹ nian. A wẹ gba nọ nẹ na. Ọni ọ si emwa na like Ẹfe na one bit. I ma like ẹre. Eh? Udẹghẹ, a wẹ gba nọ nẹ na. You just have to calm down. It's okay. Emwa ne a gba khian ni, iran ọsuma na ya kpọnmwa vbene agbọn na ye o. Oghi pastor, e pastor nọ. Oghi politician, e politician vbe nọ o. Oghi ne ọ gie emwi vbe ẹki, emwi ọ vbe khian o. I say, Domo. Yeah, cool. Na, wa gualọ. Ya hun ta. Ẹsọ ẹnẹ wẹn ni. Ẹsọ. Yes. Joseph, la ẹgbẹ o. E madam mwẹ wẹ ne irẹn rhie egbe kie uro nẹ. What? E madam wẹ? Ọ wẹ ne irẹn kie gate na nuẹn ne u la owa. Wẹ kie gate na nuẹn? Awa. Mẹ nọ Ẹfe nọ. Epa, wẹ ne irẹn kie gate na nuẹn. Okay, fine. Ọ wẹ ne u ghẹ kie gate mẹ, ẹsọ ẹvbo, ẹsọ ẹvbo owa. Ẹsọ ẹ do miẹn nian. A wẹ ne iran kie gate nuẹn o. Ah, this is unbelievable. Let me call this one. Let me call. Mama. Ẹfe ẹsọ wa rre ghẹ mu. Eya. Mẹ ma kan. Iran wẹ ne irẹn kie gate na. Oh, are you for real? Madam. Obas. Ẹsọ ẹ na. Ẹsọ ẹ. Madam. Arre gate ni. Ẹsọ ẹ mẹ Ẹfe. Ẹ wa call number wẹ sunu mu, I vbe call ẹmwẹ na nẹ, u vbe mu. Obas, make sure wẹ u ma kie gate ni nẹ. U gha kie gate ni nẹ, ọ na la wẹ gate, you will lose your job. Ẹsọ ẹ. Bros, ẹsọ ẹ. Epa, na, enu arre owa. Ọ wẹ ne irẹn kie gate. Wẹ. Come on. We are now. Ah, this is so normal. Ya wẹ mi. Ẹsọ ẹ. Ẹsọ ẹ. Ya wẹ mi. Agbọn ni ima ye na, enọ ọmwa emwi gha o, ẹfe ne ọ mọ o.